Jugoslovenski umetnik Frano Delale je 1972. godine uradio ovaj čudesni bakropis, koji je Energoprojekt poklonio hidroelektrani nakon završetka radova. Ovo remek delo danas se nalazi ušuškano na 4. spratu komandno-upravne zgrade na Đerdapu. Njegove slike vredne i više od 1000 reči i dan danas pričaju priču o večnom Dunavu. Prvi parobrod je krenuo 1830. godine iz Beča ka Carigradu, ali se mnogobrojni kalauzi, dumendžibaše i loci nisu izgubili sve do kraja 19. veka, kada je izgrađen Sipski kanal i železnica za vuču brodova. Uveliko se trgovalo ribom, jelenskim rogovima i solju iz Karpata. Nije Dunav prestao da gubi na značaju ni sa pojavom nafte. Upravo suprotno, kao da se industrijski rast Srbije čudnovato poklapa sa otvaranjem rafinerija u Ploeštiju u Rumuniji. Valjalo je rekom obezbediti transport ovog vrednog novog energenta. Dunavom se zbog ovoga ratovalo i 1914. i 1941. Okupatorima je kontrola ove reke bila od izuzetnog strateškog značaja. Konačno, krajem 60. godina prošlog veka, divlji i čudljivi Dunav je ukroćen. Hidroelektrana Đerdap je bila čudo tehnike, puštena u rad 16. maja 1972. godine kao najveći ljudski projekat na svetu te godine, zajednički između Jugoslavije i Rumunije u jeku hladnog rata. U celom toku Dunava, Donje Podunavlje je najbogatije istorijom koja živi bez prekida. Jako bogatom prirodom, divnim pejzažima i prelepim vidikovcima. Tradiciju čuvaju stanovnici sa obe strane ove reke, koje je žila kucavica ovog dela zemaljske kugle. Dunav tiho teče, neizmeran i večan. Od vajkada je ova velika reka čudljiva i nepredvidiva, prema legendama bila stanište bogova. Darivala je život čitavih zajednica i uzimala živote pojedinaca, već prema nekim svojim nedokučivim potrebama. A oko njenih obala i puteva su se vekovima sukobljavale moćne vojske i flote. Plavila je zemlju, nudila ribe i ptice, nanosila životvorni talog. Ali se njome i trgovalo i ratovalo od pamtiveka.